Syalom. Hamu na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, las situtu do rohanami manjangkon haroromuna di bagasan holong ni roha ni Jesus Kristus Tuhanta i. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna, lumobi ma tu angka dongannami na apala on dope rap dohot hami marsaor di bagasan parmingguanta di gereja on. Anggiat ma parsaoranta sadari on mangkorhon las ni roha dohot dame di bagasan ngolunta be, tau hasangapon di Tuhan Jesus Kristus. Antong hohom ma hita, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Marende ma hita. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na manompa langit dohot tano on. Amin. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma na mauas male mida hatigoran, ai sipabusuron do nasida. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Haleluya. Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na mangido ma hami tu Ho, basabasahon ma tu hami Tondimi haroroan ni dame dohot hasonangan na so tarlehon portibi on. Sai ajari ma hami laho manunda lomo ni roham, jala mangulahonsa di ngolunami siganup ari. Urupi ma hami, asa lam ganda haporseaon dohot panghirimonnami, jala huharingkothon hami harajaonmu di ngolunami siganup ari. Asa unang bolong hami sian Ho binahen ni pangalealean ni portibi on, marhitehite Jesus Kristus jala Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata ni Debata patujolo ni jamita na tarsurat di Parjamita 2, bindu 2 ayat 18 ro di 23, tajaha secara marsoringsoring ayat 23 rap hita. Jadi marbiasbias rohangku mida saluhut ulaon angka na huhalungunhon di hasiangan on, ala ingkon tadingonku do i di jolma na ro sian pudingku. Dung i marbalik ma rohangku naeng marpandelean nian mida saluhut ulaon angka na huhalungunhon di hasiangan on. Ala mida sada jolma dibahen do nian na sahat saran. Ai aha nama parsaulion ni jolma sian sude ulaonna dohot sian domdoman dam ni rohana taringot tu hinalungunhon di hasiangan on? Rap hita. Ai ariari ibana marhangaluton saleleng ni ngoluna, jala mardongan hajepolon ulaonna, nang bornginna i ndang marhasonangan rohana, alogo sambing do nang i. Olat ni soatna, martua ma angka na umbege hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. bagas goar ni Tuhan Jesus Kristus, di pardalanan ni ngolunta ndang adong hita na ias sian hasalahan dohot dosa, maradophon angka donganta lumobi maradophon Debata. Alani i di bagasan serep dohot unduk ni roha, tarsolsoli jala tatopoti ma dosa dohot pangalaosionta di jolo ni Tuhanta. Hohom ma hita, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Martangiang hita. Amanami na di banua ginjang, pargogo na satudosan ro do hami marsomba tu adopanmi, manjou goarmu, ala marsaksi tutu do hami di dosanami i. Tangihon ma soaranami, jala asi ma roham di hami, ale Jesus Kristus, Anak ni Debata, nunga ro Ho tu portibi on, gabe jolma, nang mate Ho alani, alai hehe do muse jala manaek tu banua ginjang, laho mangondihon jala paluahon hami. Asi ma roham di hami, jala patogu ma haporseaonnami mandok mauliate tu Ho, ale Tuhan di Porbadia, pangampul manusia na dangol. Asi ma roham di hami, doni ma hami sian sahit dohot pardangolannami, ala ni dosanami i. Mian ma Ho di hami, asa tongtong hami marlas ni roha mangulahon lomo ni roham. Tangihon ma tangiangnami on, ale Amang, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Bagabaga taringot hasesaan ni dosa. Dung i, sai ro ma hamu, asa mardabudabu hita, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit na bunga na dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata na gabe ruhut di ngolu na imbaru di bagasan Minggu pitu sian Trinitatis sadari on, i ma na tarsurat di Poda sian paingot sian Raja Salomo na dimuat sian bindu 2 ayat 6. Ai Jahowa do na marbasabasahon hapistaron, sian pamanganna do ro parbinotoan dohot habisuhon. Olat ni dosana rap mangido ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Songon na hinadangkon ni donganta saporseaon di portibi on, rap mandok ma hita. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na santudosan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so haduduan. I do Tuhanta, na manaon na bernit di pangumulan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di silang, jala tuat tu banua torung ditanom, na mulak mangoli ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na santudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogo tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni Kristen angka na badia, dohot sian ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot soding ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Syalom ma di hita saluhutna. Syalom. Berita jemaat manang tingting di minggunta siang on. Pertama, na menghadiri kebaktian atau pengunjung kebaktian, tajaha be ma saluhutna damang dainang. Yang kedua, yang melayani ibadah Minggu pada siang ini, i ma Inang Vikar Martauli Manurung, S.Th. Poin ketiga, waktu dan tempat partangiangan atau kebaktian sektor minggu ini. Pada hari Selasa, tanggal 2 Agustus 2022, masuk pukul 20 WIB atau jam 8 malam. Untuk sektor 2, di rumah keluarga F. Simamora boru Siregar, Jalan Pintu Air, Gang Saurdut. Untuk sektor 3, di rumah keluarga Nyonya H. Ritonga boru Paranginangin, Jalan Kemiri 2, Gang Kelapa 2, nomor 5. Sektor 6, di rumah keluarga P.H. Sihotang boru Sitanggang, Jalan Air Bersih Ujung, nomor 177. Pada hari Rabu, tanggal 3 Agustus 2022, masuk pukul 20 WIB. Di sektor 1, di rumah keluarga Penatua P. Silitonga boru Nababan, Jalan Air Bersih, Gang Pelukis. Sektor 4, di rumah keluarga J. Siregar boru Hutagaol, Jalan Seksama, Komplek Pemda, Blok K. Sektor 5, di rumah keluarga Maya Santi Silitonga, Jalan Bajak 5, Gang Bahagia, nomor 140. Di sektor 7, di rumah keluarga S. Tambunan boru Sinaga, Jalan S.M. Raja, Gang Pulau Harapan. Poin yang keempat, ibadah video YouTube pada hari ini, Minggu 31 Juli 2022, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. Poin yang kelima, kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis, 4 Agustus 2022, masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada semua perempuan yang telah naik sidi mengikuti kebaktian tersebut. Poin keenam, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu 31 Juli 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan sarana dan prasarana. Poin yang ketujuh, persembahan ketiga. Pada hari Minggu, tanggal 7 Agustus 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk penatua yang akan purna bakti, yaitu Amang Penatua P. Silitonga dari sektor 1. Berita jemaat tambahan, kebaktian gabungan seksi pria. Kebaktian gabungan seksi pria dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 6 Agustus 2022, masuk jam 19.30. Dihimbau kepada semua pria yang telah naik sidi untuk mengikuti kebaktian tersebut. Demikian berita jemaat untuk minggu siang ini. Terima kasih. Syalom. Jemaat yang terkasih, kita satukan hati dan pikiran kita, kita bersatu dalam doa. Terpuji dan dimuliakanlah nama-Mu, ya Tuhan Allah Bapa kami, yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. Layaklah kami, Tuhan, bersembah sujud ke hadirat-Mu, karena Engkau, Tuhan, telah memberikan Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, untuk menyelamatkan kami dari segala seteru percobaan kami. Bapa yang baik, kembali kami menyebut, mengundang, dan memanggil nama-Mu di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Tuhan Yesus yang baik, mohon sendengkanlah telinga-Mu. Kami boleh, Tuhan, bermohon, mengucap syukur, agar kiranya Engkau, Tuhan, boleh berkenan menyertai kami. Bapa yang baik, terima kasih, Tuhan Yesus, atas segala penyertaan-Mu dalam segala aktivitas kami dalam minggu ini. Engkau mengetuk pintu hati kami melalui Roh Kudus-Mu, sehingga kami, Tuhan, sukacita, damai sejahtera yang datang daripada-Mu berkenan menghadiri kami, hingga kami, Tuhan, rindu untuk bersekutu di rumah ibadah-Mu itu dengan melalui saudara-saudara kami yang terkasih, khususnya, Tuhan, penaburan firman-Mu yang akan taburkan hamba-Mu. Bapa yang baik, biarlah, Tuhan, apa pun yang kami lakukan dalam satu minggu ini, di dalam aktivitas kegiatan kami, kiranya Engkau, Tuhan, boleh berkenan agar apa pun yang kami lakukan seturut dan sejalan dengan jalan-Mu. Tuhan Yesus yang baik, pada minggu siang yang indah ini, Engkau menyapa kami dengan renungan pada khotbah siang hari ini, hikmat yang datang daripada-Mu. Tuhan, berikanlah hikmat bijaksana kepada kami jika kami memberikan suatu keputusan untuk menghadapi segala sesuatu. Kiranya, Tuhan, kuasa-Mu yang selalu menyertai kami di dalam tindakan kami, sehingga apa pun, Tuhan, keputusan kami melalui kebijakan yang Kau berikan kepada kami, membawa penuh sukacita, bukan menjadi penyesalan. Bapa yang baik, jika kami Engkau berikan kebijaksanaan, tolong, Bapa, supaya kami arif, tidak mengeluh, namun bijaksana dalam mengambil keputusan. Kiranya Engkau, Tuhan, memampukan kami. Ajarlah kami, Tuhan, untuk memakai hari-hari kami, supaya kami, Tuhan, Engkau berikan kebijakan seturut dengan jalan-Mu. Kami tahu, Bapa yang baik, jika Engkau, Tuhan, boleh berkenan memberikan kebijakan kepada kami, sesungguhnya itu tidak kami perdapat daripada dunia ini, namun Engkau berkenan memberikan kearifan kebijaksanaan daripada Engkau. Bapa yang baik, jika Tuhan boleh berkenan memberikan kebijakan kepada kami, mampukan kami, Tuhan, agar kiranya, Tuhan, talenta kebijakan yang Kau berikan boleh, Tuhan, untuk menopang sesama saudara kami. Karena kami sadar, Bapa yang baik, apa pun talenta-talenta kebijakan yang Kau berikan kepada kami, sesuai dengan epistel-Mu tadi, Bapa, ternyata itu, Bapa, akan kami tinggalkan. Hidup ini adalah sementara, dan kami boleh bersaksi, Tuhan, jika Tuhan boleh berkenankan memberikan kebijakan kepada kami. Mampukan kami, Tuhan Yesus, khususnya, Tuhan, kami para orang tua, Bapa yang baik. Terkadang kami, Bapa, bingung dan was-was menentukan sikap keputusan, yang artinya, Bapa, ajarlah kami orang tua untuk memimpin dan mengajarkan anak-anak yang Kau titipkan kepada kami, supaya kami, Tuhan, boleh menjadi suri teladan kepada anak-anak kami, sesuai dengan perkataan kami dan sesuai dengan kebijakan yang Kau berikan kepada kami. Bapa yang baik, satu persatu, Tuhan, warta jemaat yang kami persembahkan pada minggu ini, perkenankanlah kami, Bapa, boleh menunjukkan syukur kepada-Mu, di mana, Tuhan, kebaktian yang telah setiap minggu kami laksanakan di jemaat-Mu ini. Tolong, Bapa, agar kiranya kami para pelayan benar-benar, Bapa, boleh menaburkan firman dan melayani dengan sukacita, Bapa. Sedemikian, Tuhan, dengan keluarga yang boleh berkenan di rumah masing-masing untuk melaksanakan kebaktian sektor. Terima kasih, Bapa, sertai mereka, Bapa, agar mereka sukacita dengan damai sejahtera, boleh menentukan suatu tempat ibadah di rumah mereka masing-masing. Bapa yang baik, sedemikian dengan ibadah video YouTube yang sedang berjalan kepada orang tua kami lansia yang sakit terbaring di tempat tidur. Biarlah, Tuhan, melalui wadah ini, Bapa, mereka, Tuhan, sukacita, Bapa, untuk boleh beribadah, kalaupun tidak boleh bersama di rumah ibadah-Mu. Namun kami yakin dan percaya, Bapa, biarlah wadah ini, Tuhan, untuk mengetuk pintu hati orang tua kami, saudara-saudara kami. Jika mereka, Tuhan, boleh berkenan mengikuti ibadah live streaming, ingatkan mereka, Bapa, berkat yang Kau berikan kepada mereka, Tuhan, umur usia ataupun sakit penyakit, tetap mengucap syukur dengan memberikan persembahan sukacita di hadirat-Mu, supaya Tuhan boleh berkenan mengetuk pintu hatinya. Dengan ucapan syukur boleh mereka beribadah live stream. Tentu mereka, Bapa, boleh mengucap syukur melalui memberikan persembahan. Itulah harapan kami, Bapa yang baik, supaya mereka Engkau berkati, Bapa. Ke tangan pengasihan-Mu kami serahkan orang tua kami yang dalam keadaan sakit ataupun yang tidak boleh ikut beribadah bersama kami. Bapa yang baik, kebaktian gabungan seksi perempuan dan kebaktian seksi pria akan dilaksanakan, Bapa, dengan adanya wadah ini, Bapa. Ingatkan, Tuhan, para kaum ibu, kaum perempuan, agar boleh, Tuhan, hadir bersama untuk mengikuti kebaktian tersebut. Sedemikian, Tuhan, kami kaum pria, Bapa, tolong, Bapa, ketuk pintu hati kami, agar kami sukacita boleh menghadirinya bersama dengan saudara-saudara kami pria yang akan melaksanakan kebaktian. Itulah harapan kami, Bapa yang baik. Tuhan Yesus, jika Tuhan boleh memberikan kepada kami berkat, ingatkan kami, Bapa, sesungguhnya berkat yang kami terima itu adalah yang datang daripada-Mu, bukan karena kekuatan kami. Artinya, Bapa yang baik, tolong, Tuhan Yesus, suruh apalah kiranya Roh Kudus-Mu mengetuk pintu hati kami, agar kami boleh, Tuhan, menjadi saluran berkat, jika boleh kami menerima berkat untuk memberikan persembahan dalam kebutuhan sarana prasarana. Sedemikian, Bapa yang baik, kami boleh mengucap syukur terima kasih di mana, Tuhan, rapat Majelis Proja tahun 2020, tahun anggaran 2022 berjalan dengan baik. Bapa, kami mohon, Bapa, ikut kiranyalah Bapa menyertai kami. Apapun program kerja kami, kegiatan gereja majelis, ikutlah Engkau, Tuhan, menyertai kami. Jangan tinggalkan kami, Bapa. Tuhan kiranya yang memberikan hikmat kepada kami, agar kiranya program-program kerja kami seturut dan sejalan dengan jalan-Mu. Bapa yang baik, sebentar lagi, Tuhan, hamba-Mu akan menaburkan firman. Ke tangan pengasihan-Mu kami serahkan, Bapa, agar kiranya Inang Vikar boleh dimampukan, sehingga kami, Tuhan, boleh mengerti dan memaklumi dan melakoni firman yang akan Kau taburkan. Engkau, Tuhan, boleh berbicara melalui hamba-Mu. Terima kasih, Bapa, terima kasih, Tuhan Yesus. Sesungguhnya, Bapa yang baik, begitu banyak yang ingin kami pinta ke hadirat-Mu di dalam suka dan duka kami. Khususnya, Bapa, jika kami dalam mengalami pergumulan, tapi kami yakin dan percaya, Bapa, biarlah Engkau, Tuhan, boleh menyempurnakan permohonan doa kami ini, agar Engkau, Tuhan, dipermuliakan, Bapa. Mampukan kami, Tuhan, sehingga seluruh jemaat-Mu yang boleh hadir pada siang hari ini, sukacita, damai sejahtera yang datang daripada-Mu, sehingga kami nantinya, Tuhan, jika boleh kembali dari rumah ibadah ini, Engkau menyertai kami sepanjang hidup kami. Ke tangan pengasihan-Mu-lah kami serahkan sejalan hidup kami, agar kiranya Engkau, Tuhan, boleh berkenan, kami boleh, Tuhan, menjadi saksi-saksi hidup-Mu. Terpujilah nama-Mu, Tuhan Bapa Allah, Bapa kami, di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, kami mengucap syukur dan terima kasih. Amin. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Pinuji, pinasangap ma goarmu ale Tuhan di bagasan sadari on. Di na naeng marsaor hami rap dohot hatami, pasupasu ma roha dohot pingkirannami. Asa boi hatami tarulak hami di bagasan ngolunami siganup ari. Marsaringar ma Ho ale Tuhan, nunga rade hami umbegesa. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu na badia i. Amin. Syalom ma di hita damang dohot dainang. Di bagasan minggunta sadari on, hata ni Debata na naeng begeonta, i ma na hona inet sian Jakobus bindu 3, mamungka ma i sian ayat 13 sahat tu ayat 18. Jakobus bindu 3, mamungka ma i sian ayat 13 sahat tu ayat 18. Songon on ma didok hata ni Tuhanta. Ise hamu na bisuk jala na pantas marroha? Sian denggan ni parangena ma dipataridahon ibana angka ulaonna marhitehite halambohon nang habisuhon. Alai molo ditiop hamu pangiburuon na paet dohot hatongkaron di bagasan rohamuna, unang ma puji hamu dirimuna maralohon hasintongan huhut margabus. Ndada i habisuhon na ro sian ginjang, na sian tano do i, sian roha ni jolma, sian sibolis. Ai ia disi pangiburuon dohot hatongkaron, disi ma hagaoron dohot sandok ulaon hajahaton. Alai anggo habisuhon na sian ginjang i, sandok na bontor do i, olo mardame, lambok, pangoloi, gok asi ni roha dohot parbue hadengganon, dao sian hagangguon nang pangasion. Alai di bagasan dame do disaburhon parbue hatigoran di angka na mangulahon dame i. I do anggo sahatna. Di hita damang dohot dainang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan ngolunta siganup ari, tontu di na mandalani ngolunta hita di hasiangan on, ndang hea hita terlepas, ndang hea hita malua, ndang hea hita terhindar sian na nidok ni persoalan ni ngolu. Sian na gelleng, sian na poso, sahat tu na matua, persoalan parungkilon, tantangan, itu menjadi bagian kehidupan dari setiap orang. Saleleng mangolu di hasiangan on, saleleng adong dope hosa hangoluan i, kesulitan, tantangan, persoalan itu tidak pernah terlepas dari kehidupan kita. Laos boha pe malona i, laos boha pe morana i, laos boha pe pistarna i, laos boha pe imana di ngolu ni hasiangan on, lengkap sude persoalan, tantangan itu tetap menjadi bagian daripada kehidupannya. Alani i do di hita damang dohot dainang, di na mangadopi saluhut angka na masa di tonga-tonga ni ngolunta on, baik itu pergumulan hidup, baik itu persoalan dalam keluarga, baik itu tantangan yang datang dari luar diri kita, tontu marragam do cara na tabahen laho mangadopi i. Marragam do caranta di na laho mangadopi angka persoalan ni ngolu on. Adong do na deba, molo adong persoalan di bagasan ngoluna, sai do imana holan tangis. Nga longgar be pangkilalaanna. Alai adong do na deba mangadopi persoalan, sai ingkon dipaboa-boa do tu donganna, baru pe puas dihilala. Adong do muse mangadopi persoalan di tonga-tonga ni keluarga, bahkan di dia pe imana, sai ingkon diposting jo on di media sosial, longgar jo pangkilalaanna. Adong do jolma mangadopi persoalan di tonga-tonga ni ngoluna, dia mencari solusi, tidak hanya berdiam diri. Jadi marragam do cara na binahen ni jolma di na laho mangadopi angka persoalan, tantangan di bagasan ngoluna. Na gabe sungkun-sungkun nuaeng di hita damang dohot dainang, molo masa ma angka persoalan, tantangan di bagasan ngolunta on, dia do dalan na tapillit? Molo nangkin adong na ingkon dipaboa-boa tu donganna, adong na ingkon tangis jo asa longgar dihilala, adong na ingkon diposting jo di media sosial, adong do jolo ingkon paboa sude tu jolma. Jala adong na mencari solusi, boha ma asa adong jalan keluar sian persoalan. Jadi di bagasan minggunta sadari on, on do na naeng berengonta di bagasan turpuk jamitanta sadari on. Boha do disi didok damang dohot dainang, dipabotohon do disi i ma songon tema ni jamitanta, bisuk na sian ginjang. Bisuk na sian ginjang. Bisuk na sian Tuhan i. Bisuk na sian Debata i. Jadi di bagasan ngolunta on, di tingki hita mangadopi persoalan, tantangan, kesulitan hidup, ndang godang jolma na mamangke jala na mangasahon bisuk na sian Debata. Itu fakta yang terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Ketika sesuatu terjadi di tengah-tengah kehidupan kita, banyak kita yang tidak lagi mengandalkan hikmat yang daripada Tuhan itu. Alai na jotjotan tapake i ma parbinotoanta sandiri, hamaloonta sandiri. Ala songon na parhepeng hita pajagojagohon, boi do selesai holan hubayar annon inna. Hape ujungna gabe gojap. Ala na malo hita gabe pamalomalohon, holan mangkatai annon au di jolo i, tor sip do sude inna. Jadi yang mau dikatakan bagi kita Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, manusia sering menjadi sombong dengan apa yang dia miliki di tengah-tengah kehidupannya. Manusia sering menjadi lupa diri dengan apa yang ada di dalam kehidupannya, sehingga dia lupa siapa pemberi segala sesuatu itu di tengah-tengah hidupnya. Jadi di bagasan turpuk on dipabotohon do, boha do di tongatonga ni ngolu ni jolma i, adong do dua bisuk na ingkon, jala na ingkon dipillit angka na porsea di tongatonga ni ngoluna. Jadi didok adong do bisuk na sian portibi on. Jala na paduahon didok adong do bisuk na sian ginjang. Adong do bisuk na sian Debata. Jadi tontu di hita damang dohot dainang molo didok bisuk na sian portibi on, tontu identik do i tu hagiot ni pardagingon. Bisuk na sian portibi on identik do i dengan ulaon ni sibolis. Makana nangkin molo tajaha do di Bibelta i, di ayat 15 didok, ndada i habisuhon na ro sian ginjang, na sian tano do i, sian roha ni jolma, sian sibolis i. Jadi didok bisuk na sian portibi on, i ma bisuk na mamboan ngolu ni jolma i gabe mangasahon dirina sandiri. Bisuk na sian portibi on mamboan jolma i gabe holan marpangunsandeon tu hapistaranna sandiri. Bahkan dikatakan hikmat dunia ini hanya akan membawa manusia itu hidup di dalam mementingkan diri sendiri. Jadi do makana didok tu hita damang dohot dainang, hea do ra tabege umpasa ni halak Batak na mandok, ijuk di parapara, hotang di parlabian. Na bisuk nampuna hata, na oto tu panggadisan. Jadi na marlapatan do i di hita damang dohot dainang, angka na bisuk do na mangatur, na memimpin, jala angka na oto i do na gabe sangkalan. Jadi na naeng dohononna alani i do, tung mansai ringkot do habisuhon i di pardalanan ni ngolu ni jolma on. Hikmat itu sangat penting dan hikmat itu harus sangat berperan aktif di tengah-tengah kehidupan kita dalam kita menjalani kehidupan kita sehari-hari. Bahkan dikatakan di dalam firman Tuhan, angka halak na bisuk do na olo jala na boi bertahan di ngoluna. Ya. Orang yang berhikmatlah, dialah yang akan bertahan di tengah-tengah kehidupan ini. Apapun yang dia hadapi, dia tetap bertahan. Alani i do di hita damang dohot dainang, siala ringkot ni habisuhon i, hapistaran dohot roha pangantusion di ngolu on, sai berusaha do jolma i mangalului asa jumpangan ibana di habisuhon i. Setiap orang berusaha mencari hikmat itu di tengah-tengah kehidupannya, sehingga dalam menjalani kehidupannya, dia senantiasa dipenuhi oleh hikmat yang daripada Tuhan. Ndang gabe habisuhon na sian portibi on be na dilului, ndang gabe habisuhon na sian portibi on be na dipangasahon. Jadi karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, mengapa kita di tengah-tengah kehidupan kita ini, mengapa kita di dalam perjalanan kehidupan kita ini masih lebih dominan mengandalkan dan mengutamakan hikmat yang daripada dunia ini? Boasa ma gogo bisuk na sian portibi on mangarajai roha dohot pingkiranta? Tontu, molo na sian portibi on pasti do selalu memberikan kesenangan. Ndang i, amang inang? Ai molo adong rupani manawarhon tu hamu hepeng 1 miliar, ba ndang adong marrara simalolong i mamereng. Dilehon hepeng 1 miliar, alai ingkon pamateon ma jolma, inna. Olo do hita mangulahon i? Bahkan na so marbisuk jala na so mangolu di bagasan Debata, hepeng i do gabe pusat ni ngoluna. 1 miliar hamuna, sian dia ma luluan i? Tapi dikatakan, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, memang di tengah-tengah kehidupan kita, hikmat yang daripada dunia inilah yang lebih mendominan di tengah-tengah hidup manusia. Bisa kita lihat bagaimana kehidupan kita pada saat ini. Kehidupan yang lebih mementingkan diri sendiri. Kehidupan yang egois, kehidupan yang individualis, kehidupan yang penuh dengan dusta, menipu, bahkan melawan kebenaran. Itu yang terjadi di tengah-tengah hidup kita pada saat ini. Hidup manusia yang dipenuhi, yang dikuasai, yang dirajai hanya mementingkan diri sendiri. Boha ma asa sonang ngolungkon, boha ma asa adong pangomoan di ahu, mate pe donganki ndang persoalan. Itu hidup manusia pada saat ini. Boha ma asa sukses ianakhon, manangko pe huulahon. Na marbisuk do songon i, manang na oto? Jadi dikatakan bagi kita pada saat ini, dalam perjalanan kehidupan kita, lakukanlah, nikmatilah, jalanilah dengan hikmat yang daripada Tuhan. Supaya kita tidak hidup di dalam hikmat yang daripada dunia itu. Asa unang mangolu hita di bagasan bisuk na sian portibi on. Yaitu mementingkan diri sendiri, mementingkan kesenangan sendiri, hidup di dalam kepura-puraan, hidup di dalam kemunafikan. Tetapi dikatakan, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, siapa yang hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan itu, hidupnya senantiasa berjalan di dalam kebenaran. Amin. Jadi manang ise hita na olo dope mangotootoi inantana, manang mangotootoi amantana, berarti bisuk na sian portibi on dope mangarajai ibana. Jadi molo adong dope hita di angka ama i na olo mangotootoi inantana persoalan gaji, berarti bisuk na sian portibi on dope mangarajai hita. Molo adong dope di ina na olo mangotootoi amantana, berarti bisuk na sian portibi on dope mangarajai. Kalau masih ada pemuda-pemudi sanggup berdusta, berbohong kepada orang tuanya, berarti yang menguasai dirinya masih hikmat yang daripada dunia ini. Jadi molo hikmat na sian portibi on do na mangarajai ngolunta on, tontu mamboan hita do i tu hamatean saleleng ni lelengna. Mamboan susah do i. Ndang gabe pasupasu i, ndang mamboan las ni roha i. Tetapi itu akan membawa malapetaka di tengah-tengah kehidupan kita. Ba ise ma hita na manghalomohon donganna sai margabus tiap ari? Manang angka ama i, lomo do rohamuna amang molo sai margabus inanta i jabu? Daong kan? Manang angka inanta i, lomo do rohamuna molo sai margabus angka amanta on di jabu? Daong. Tidak ada yang menyukai kebohongan. Tidak ada yang menyukai kemunafikan. Tidak ada yang menyukai kepura-puraan. Jadi supaya kita tidak tinggal dan diam di sana, maka mari keluar daripada dunia itu, masuklah kepada hikmat yang daripada Tuhan. Amin. Ya. Jadi molo mangolu do hita di bagasan bisuk na sian Debata, mangolu hita di bagasan bisuk na sian ginjang i, boha do parangenta na ingkon tapataridahon di tonga-tonga ni ngolu on? Mansai tangkas do i dipabotohon di turpuk jamitanta, i ma di ayat 17, didok songon on. Alai anggo habisuhon na sian ginjang i, sandok na bontor do i, olo mardame, lambok, pangoloi, gok asi ni roha dohot parbue hadengganon, dao sian hagangguon nang pangasion. Jadi molo disungkun ma di hita damang dohot dainang, sian naung tarsurat i, piga ma na adong di dirinta on? Adong do di dirinta on halambohon? Adong do di dirinta on gok asi ni roha? Adong do di dirinta on roha na mangoloi? Adong do tinggal on di dirinta, manang laos sada pe ndang na tinggal? Apalagi hita halak Batak ate. Mansai maol do hidup di dalam kelemahlembutan. Ndang i. Holan mangalusi donganna pe, aha i, inna. Dengan nada yang begitu tinggi. Holan silap ibaen donganna, na so ibereng matang do, inna muse. Tetapi dikatakan pada saat ini, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, hidup di dalam hikmat Tuhan itu menuntun hidup kita di dalam hidup yang penuh dengan kedamaian, hidup di dalam keramahan, hidup di dalam keturutan, hidup di dalam belas kasihan, bahkan hidup kita menghasilkan buah-buah yang baik. Jadi molo so boi dope marparbue na denggan ngolunta on, berarti perlu dipertanyakan, selama kita hidup di tengah-tengah dunia ini, kita hidup di dalam siapa? Ai molo di bagasan Tuhan i do hita mangolu, tontu ingkon marparbue do ngolu on. Molo di bagasan Debata i do hita mangolu, tontu ingkon berdampak do ngolu on. Ingkon adong do pengaruh ni ngolunta on di angka na humaliangta. Ba unang da holan alani hita gabe ndang porsea dongan di Debata. Unang alani hita gabe ndang ro dongan marminggu. Unang alani hita gabe kaluar dongan sian gareja. Jadi karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, dikatakan bahwa hikmat yang daripada Tuhan itu, hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan itu akan menuntun hidup kita kepada kebenaran di dalam Yesus Kristus. Jadi oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, habisuhon na sian Debata, i ma na sai tongtong mampakorhon manang berdampak baik, berdampak positif, baik tu saluhut jolma. Jadi angka ina na mangolu di bagasan bisuk na sian Debata, di tonga-tonga ni keluarga pe on gabe ina na mardalan di hatigoran ma on. Suami yang hidup di dalam hikmat Tuhan, dia akan senantiasa hidup dan berjalan di dalam kebenaran Tuhan. Ndang berani be on macam-macam. Ndang berani be on mangulahon angka na so denggan. Ndang berani be on mangulahon na roa di luar jala dilehon tu keluargana, daong. Tetapi dikatakan setiap orang yang hidup di dalam hikmat Tuhan, maka dia akan senantiasa menyatakan kebenaran Tuhan di tengah-tengah kehidupannya. Amin. Ba i do da. Ingkon boi do holan jongjong pe hita gabe tubu haporseaon ni dongan. Ingkon boi do holan dibereng ro hita marlas ni roha dongan. Alai molo nga sanga ibereng hita di ujung ni gerbang an dope nga marsak dongan, ba ndang binoto be ate. Ndang binoto be tu dia boanon ngoluna i. Jadi karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, didok, pargabus do halak na manggoari dirina na bisup, hape pangalaho dohot pangulaonna ndang mangkorhon na denggan. Jadi jangan katakan engkau hidup di dalam hikmat Tuhan, tetapi engkau hidup di dalam kejahatan dunia ini. Jangan katakan engkau hidup di dalam hikmat Tuhan, tetapi masih menyimpan dendam terhadap sesamamu. Masih menyimpan benci terhadap sesamamu. Karena orang yang hidup di dalam hikmat Tuhan, dia tidak pernah menyimpan akar pahit di tengah-tengah kehidupannya. Alai porsea do ibana di bagasan ngoluna. Boha pe na masa di tonga-tonga ni ngolu i, molo Debata do na mandongani, Debata na mangalehon gogo, pasti semuanya berjalan dengan baik. Semuanya akan dilancarkan, semuanya akan diberkati. Jadi alani i do di hita damang dohot dainang didok hata ni Debata di Roma bindu 12 ayat 2 didok, jala unang gabe sarombang hamu dohot portibi on, alai gabe imbaru ma hamu, dung muba pingkiranmuna, asa tau hamu manimbangi lomo ni roha ni Debata, i ma na uli, na hinasashon dohot na sun denggan i. Jadi dikatakan jangan sama, jangan serupa dengan dunia ini. Tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Hiduplah di dalam kebenaran yang daripada Tuhan. Alani i do songon dia pe na masa di tonga-tonga ni ngolunta on, songon dia pe na masa di pardalanan ni ngolunta on, molo bisuk na sian Debata i do mangarajai ngolunta, kita tetap menunjukkan kualitas diri kita, kualitas iman kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Ndang muba be, ndang ganggu be. Jadi didok di hita, boha do sasintongna asa mangolu hita, asa dapotan hita, jala asa mian hita di bagasan bisuk na sian Debata i? Didok na parjolo, ingkon tapangido do i sian Debata. Hikmat itu harus kita minta daripada Tuhan. Unang di pingkiranta tadok, ah, boi do annon i. Jangan andalkan pikiran kita. Yang mau dikatakan, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, hikmat itu kita minta daripada Tuhan. Ndang boi taulahon sandiri. Ndang alani gogonta i, ndang alani malonta i, ndang alani pistarta i. Tetapi hikmat itu harus diminta dari Tuhan. Godang do na malo, godang do na marpangkat, godang do na hasea, alai otik do na marbisuk. Banyak orang pintar, banyak orang hebat, tetapi kenapa masih mau melakukan korupsi? Kenapa masih mau menyelewengkan segala sesuatu yang seharusnya tidak dia lakukan? Mengapa masih mau melakukan kejahatan? Kenapa masih mau menipu? Karena dia tidak memiliki hikmat yang daripada Tuhan. Ai na sian portibi on dope na dipangasahon. Jadi yang mau dikatakan bagi kita, jadilah orang hebat yang berhikmat di dalam Tuhan. Jadilah orang yang berpangkat, hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan. Berhikmatlah di dalam pekerjaanmu, berhikmatlah di dalam keluargamu, berhikmatlah di dalam apa pun yang kau lakukan, maka engkau senantiasa berjalan di dalam kebenaran Tuhan. Jadi makanya dikatakan, ingkon tapangido do bisuk i sian Debata, unang anggar jago, unang pamalo-malohon. Ai nuaeng hita sipata jolma on merasa umhebat do hita sian Tuhan i. Merasa umjago do hita sian Tuhan i. Merasa boi segalana sian Debata. Hape sasintongna, molo tarajumi do ngolunta on, kita di hadapan Tuhan itu bukanlah siapa-siapa. Kita adalah manusia yang terbatas, terbatas dalam segala sesuatu, terbatas di dalam pikiran, terbatas di dalam tenaga, terbatas di dalam kehidupan ini. Oleh karena itu, mintalah kepada Tuhan supaya Tuhan itu senantiasa memberikan hikmat-Nya di tengah-tengah kehidupanmu, sehingga hidupmu menjadi hidup yang diberkati. Amin. Iya. Unang pola loja mangalului sian portibi on. Ndang adong i. Tetapi carilah, karena hikmat yang sesungguhnya itu hanya ada di dalam Tuhan. Baru yang kedua dikatakan, boha do hita asa dapotan, boha do hita asa mian di bagasan bisuk na sian Debata, didok, habisuhon na sian Debata, i ma marharoan sian roha na mabiar tu Debata. Hidup orang beriman, hidup orang percaya, ketika dia takut akan Tuhan, di situlah hikmat Tuhan dinyatakan di tengah-tengah kehidupannya. Jadi molo mangolu do hita biar maradophon Debata, berarti di na mandalani ngolunta on pe, pastina do hita mardalan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Amsal mengatakan, hikmat takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Tetapi orang bodoh menghina didikan. Jadi hikmat yang daripada Tuhan itulah, takut akan Tuhan itulah yang membawa kita, yang meyakinkan kita, yang menyatakan kita, sehingga kita bisa hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan. Jadi karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, kalau kita lihat di ayat yang ke-13, dikatakan di sana, dalam bahasa Indonesia kami bacakan, "Siapakah di antara kamu yang bijak dan berbudi? Baiklah ia dengan cara hidup yang baik, menyatakan perbuatannya oleh hikmat yang lahir dari kelemahlembutan." Jadi yang mau dikatakan bagi kita pada saat ini, orang yang hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan, dia senantiasa hidup di dalam kelemahlembutan. Hidup di dalam kerendahan hati, hidup di dalam penguasaan diri, boi dirajai dirina i, ndang mangolu di bagasan haginjangon ni roha. Jadi molo hita kan daong, nuaeng hita marlomba patimbohon diri do, ndang olo-olo patoruhon diri. Makana molo sai adong persoalan, ndang hea selesai persoalan ini. Karena apa? Merasa semua di atas. Kita merasa rendah kalau kita merendahkan hati kita di depan orang lain. Gabe merasa do hita ndang adong be harga dirita te. Contohna adong ma persoalan, ndang hita nian na sala. Alai na maolak hita minta maaf parjolo molo so hita na sala. Itulah kehidupan pada saat ini. Semua berlomba meninggikan diri. Semua berlomba mau di atas. Sehingga dikatakan di dalam Yakobus ini, hidup di dalam hikmat Tuhan itu adalah hidup yang penuh dengan kedamaian. Hidup yang menciptakan kedamaian, hidup yang penuh dengan keramahan, hidup yang penuh dengan hati yang penurut, hidup yang penuh dengan belas kasihan. Jadi angka ise na mangolu di bagasan hotel, molo didok hotel, hosom, tea, ela, late. Ba i do da. Jadi unang pola diciptahon hotel di bagasan ngolu on ate. Asa unang i mangarajai dirinta. Jangan menjadi orang yang cemburu, iri hati. Ba on do na sai jotjot mangarajai ngolunta. Hidup di dalam kecemburuan itu, hidup di dalam iri hati itu, dibereng donganna tamba karetana, imana na marsak. Dibereng ianakhon ni halak sukses sude, gulana na naek. Dibereng keluarga ni donganna, so i na madengganna, ndang hea marbadai, tensina na naek. Jadi yang mau dikatakan, jangan ciptakan penyakit di dalam dirimu. Jangan ciptakan, jangan buat dirimu itu hidup di dalam iri hati tadi, kecemburuan itu. Tetapi jadikanlah gambaran kehidupan orang lain yang berhasil, yang sukses, yang benar itu menjadi teladan bagi dirimu bahwa aku harus seperti itu. Unang antong gabe diburai ho, gabe dihata-hatai ho donganmu molo hasea donganmu. Jadi ini yang sulit kita hilangkan di tengah-tengah kehidupan kita, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Sulit kita menerima keadaan orang lain ketika dia jauh lebih baik daripada diri kita. Tapi mau dikatakan, orang yang hidup di dalam hikmat Tuhan, dia tidak akan hidup di dalam iri hati dan kecemburuan. Amin. Be do da. Jadi unang be molo dibereng hamu angka ina i songon na marhillong-hillong baju ni donganmuna, unang gabe marsak hamu disi ate. Hamauliatehon ma na adong di dirinta i. Ba i ma jo na adong. Anggo sanga do sude marhillong-hillong, ndang adong be warna-warni. Kalau semua kita ini orang kaya, ba ndang binoto be boha ngolu on ate. Tapi yang mau dikatakan, biarlah kekurangan itu, biarlah keterbatasan itu, itulah yang membawa kita menjadi menyatukan kita, membuat kita hidup di dalam kesatuan di dalam Tuhan itu. Di situlah saling melengkapi satu dengan yang lain, saling peduli satu dengan yang lain. Maka dari itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, jadilah pribadi yang benar-benar menyatakan diri di hadapan Tuhan, bahwa pada hari ini kita harus berani mengatakan, "Aku hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan." Amin. Molo nga amin ninna, berarti ingkon diulahon do i ate. Ba unang holan amin. Ai mura do mandok amin on. Na mangulahon on do tuan nami. Mansai maol. Ya. Tapi saya yakin dan percaya, ketika kita mengatakan amin, itu adalah dorongan dari iman kita di dalam Yesus Kristus. Jadi oleh karena itu, ketika kita telah hidup di dalam hikmat Tuhan, suami istri yang hidup di dalam hikmat Tuhan, maka dia akan menjadi suami istri yang hidup di dalam kedamaian, hidup di dalam keramahan, hidup di dalam hati yang penuh dengan belas kasihan. Maka tidak ada lagi suami dan istri na sai martongkar tiap jom. Lagi. Jadi, molo adong dope di hita, di keluarganta, di hamu amanami dohot inanami, na sai holan marbadai tiap menit, bahkan tiap detik, sai marbadai. Mintalah hikmat yang daripada Tuhan, supaya benar-benar hikmat yang daripada Tuhan itulah menguasai hati, pikiran suami dan istri di tengah-tengah keluarga. Jika pasangan kita, molo sai dibereng amanta i, sai holan na patubekbek inanta i, ba jalo ma habisuhon na sian Debata i, asa unang hamu ama i gabe sarupa dohot inanta i. Ba i do da. Ai molo nga sanga dua-duana jogal, jugul, jigil, wah, ndang binoto be perang ketiga pun akan terjadi. Aturan holan muruk otik do, gabe muruk na balga. Aturan boi dope marsiantoan, gabe ndang marsiantoan. Jadi oleh karena itu, hikmat yang daripada Tuhan ini, inilah yang sangat berperan penting di tengah-tengah kehidupan kita. Baik itu dalam hubungan suami dan istri, baik itu dalam hubungan orang tua dan anak, bahkan hubungan dengan sesama kita. Ketika kita hidup di dalam hikmat Tuhan, maka kita hidup di dalam kedamaian, sukacita, kasih yang daripada Tuhan. Amin. Iya. Jadi molo nga mangolu hita di bagasan i, ndang be na hurang, ndang be persoalan, ndang adong be na mamereng hahurangan ni dongan, jala ndang adong be na gabe naik gulana holan mamereng donganna. Dan pada hari ini juga Tuhan mau katakan di dalam firman-Nya, orang yang hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan, dia tidak akan menyimpan benci, dendam terhadap orang lain. Jadi di hamu amanami dohot inanami, bereng hamu ma jo di siangun hambirang di pudi dohot di jolomuna i. Adong do musumuna disi. Marsiberengan jo hamu. Adong do disi musumuna? Ndang adong ate. Puji Tuhan. Berarti mardame do di na mandohoti ulaon on, di mandohoti parmingguan on. Alai molo nga sanga adong disi musumuna, porsea ma, tidak akan pernah nyaman mengikuti ibadah itu. Laos aha pe didok hami sian jolo on, muntul nama i. Ai nga sai holan tu donganna i pikiranna. Nang i. Jadi mau dikatakan orang yang berhikmat, dia tidak akan menyimpan dendam terhadap orang lain. Orang yang berhikmat, dia tidak akan menyusahkan dirinya terhadap hal-hal yang merusak imannya. Orang yang berhikmat, dia akan tahu menempatkan dirinya sebagai orang yang beriman dan menunjukkan kualitas imannya di tengah-tengah kehidupan ini. Maka pada saat itulah dia akan senantiasa menjadi orang-orang yang diberkati dan orang-orang yang berdampak di tengah-tengah hidup ini. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, hiduplah di dalam hikmat Tuhan dan wujudkanlah, nyatakanlah, tunjukkanlah buah daripada hikmat itu di tengah-tengah kehidupanmu. Maka apa pun yang kau rindukan, apa pun yang kau inginkan, yakin dan imani, Tuhan akan memberikannya padamu di tengah-tengah kehidupanmu pada hari ini. Berkat Tuhan akan dinyatakan. Amin. Kita bersatu dalam doa. Kami bersyukur, Tuhan, ke hadapan-Mu pada saat ini. Ketika Engkau memberikan kami waktu untuk boleh bersama-sama mendengarkan firman Tuhan. Biarlah kiranya kami, Tuhan, tidak hanya sebatas mendengar, tetapi kami menjadi pelaku daripada firman-Mu. Firman-Mu hari ini mengajarkan kami supaya kami hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan, bukan hikmat yang daripada dunia ini. Oleh karena itu, ya Bapa, Engkaulah yang memampukan kami, Engkaulah yang menguatkan kami, supaya kami dapat hidup di dalam hikmat yang daripada Tuhan itu. Hidup di dalam kedamaian, hidup di dalam hati yang penuh keturutan terhadap Tuhan, hidup di dalam kerendahan hati, hidup di dalam belas kasihan, hidup di dalam sukacita yang daripada-Mu. Jangan biarkan kami, Tuhan, hati kami, pikiran kami dikuasai oleh kebencian, iri hati, dengki, kesombongan. Karena semua itu hanya akan menjauhkan kami daripada Tuhan, merusak iman kami kepada Tuhan. Oleh karena itu, ya Bapa, biarlah Engkau yang berkuasa di tengah-tengah kehidupan kami, sehingga ketika kami pulang dari rumah-Mu yang kudus ini, kami boleh menjalani kehidupan kami di dalam hikmat yang daripada Tuhan, sehingga apa pun yang kami lakukan, apa pun yang kami kerjakan, apa pun yang kami ucapkan, itu semua untuk pujian, kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih, ya Bapa. Kami serahkan kehidupan kami hanya ke dalam tangan kasih-Mu. Terpuji, termulialah Engkau hari ini, besok, sampai selama-lamanya. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Hata ni Debata ojahan ni haporseaonta laho pasahathon pelean, i ma na tarsurat di Heber 9 ayat 14, songon on ma hatana disi. Dalam tumangkas ma mudar ni Kristus i paiashon rohamuna sian angka ulaon hamatean, laho mangoloi Debata siparngolu i. Ai dipelehon do dirina na so marlindang tu Debata, marhitehite tondi na manongtong i. I ma sahatna, tapasahat ma peleanta. Tapasahat ma peleanta. Jongjong ma hita. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, diparhatopot rohanami do sian unduk ni rohanami, Ho do mual ni nasa uli basa na mauliutus. Dison hupasahat hami do pelean hamauliateonnami tu Ho. Sai jalo jala pasupasu ma pelean on, asa gabe dalan panindangion, parsaoran dohot ulaon asi ni roham di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hombar tu lomo ni roham, jala pasidohot parrohaon harajaonmu, holong, hasintongan dohot hadameonmu di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa sai tongtong mandok mauliate tu Ho di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Tajalo ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhanta ma hita. Ina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Shalom. Apakah kau payah mencari-cari? Apakah kau payah berkeliling? Bawalah sekarang segala susahmu pada kaki Yesus, serahkanlah. Tuhanta di